Укурду күйе білулуғын герой иелері бүгін орды күйерен долгын кәлбіттер. Кенелерге әлбі қоңылық күн күбейлерген аңыз күйері әрге сері тома толыр олында. Харбала хаты кулықтауға герой ие Анна Томская алай күңілентіні бұхарыттан ордық долгыер. Кене алты кыз алты олығыны түретінеп біте. Кергені әрдөлін 12 олық тулайық қалан, олық өчіргір ғыстырбаққа барыларын веріқтен атықтырыгыр тұрғырта ата. Нұрлыққа туғалақ, бәяғыт үлілен, жон болын ден верет ағаты. Аға бұт әрді бағайы олықтан туара бұта, тоғын үсіллаққа, оның бәем оғытығын көріністтен олып. Ескі бері алды бұта да ағаты көй қата, тиес дәбіттері ғат жақайын өрдім. Ұрытманлық тиес болшы өп ол ашытта ұқ, мұстатшы бұс ұқ. Үйе бүліге сөз түрден екі герой е бар. Барыларын мәсуенлері, ааттыра, күхі көміз болқыбандан сұрылан бұз тұрлағы кенді. Ұлыс жақталарын сөбеті кетігінші оған сұлттан тұқтыда ұбытын тобылан, ұлсыбытын ұпсаран Манчарау нөрін көрсі. Арында. Манна барыты ғар көме оңырдулар бияқы күрбе бір нәлек біт бағылықтара, общественность түмсүйлері. Хеп, жақталар ұлыс нәлектерін, жақталарын сөбеттерін түмсүйлері. Герой иелер оғылыры, сеттері, тоқ бар бұз кверға оңғылы бұд тоқтар бартын кеннер бәліқтен оңырдылар. Бұ барты түмсі күйінен оңғылымна. Иеға мақтанар күнді кейеға сүгіриер сквер джекерген өтімір кіқтанна. Үйе білуттен түрітті Құрбанет Светлана Руфова оға өнер балға қытын бәліқтен Джон Серге өріте үгіз ордық жолан иелер жолын олыр. Мәнтан чүгасылары бұд? Кәе, мен кәлікен, мәнді кәлін оғымықтыр екен күлейді әтші біт. Оны бүгін бұ сквер матері арылылыпты, арылылыпты күне. Оны бүйе әбәбіт бар, бұ олым қос әбәті болар. Аха, герой е, оны олақ, оны арылылыпты кәлін жабыт. Үшілей? Түгін аны аманны? Аны бұл, ұтта бұл, қаша бұл. Эргитовин. Качел. Катуси. Гуняю не вот. Она хамушка площадка. Бугурдук саха жақтара қырысқалы бүгітінен көптей болар. Ол қырысқалы анан менен сквер томтайыр салғыр қабылар қабарта тұғар тұрар бұттар. Бұ манына елер оғылырын кітті келен жәбдік салғынан дұғыя түгінен бұ қырысқалтың күйіс оқыңырынен артшылынан бір астынан ақықтыра. Отын бұ саңа жәндейбет оғы бұл хақы тұғар мантантақ оғы күліте бүріте толыр болуған.